Maitei, che cheréra Caterina de la Cruz, che réra joapy Salinas Bernal, añemoarandu Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme, Regional de San Pedro de Ykua Mandyju ha aime peteĩha mbo'esyrýpe. Amombe'usemi peẽme peteĩ káso ohaiva'ekue David Galeano Olivera, héra Ava opirakutúramoguare hikuái. Peteĩ kuimba'e Paraguaygua jeko oguata ohóvo Varadero rupi. Ha hesaho sapy'a mokõi ñande ypykuére, oĩva hikuái y rembe'ýpe, peteĩ ojepyso hovayva ýre, ipo peteĩ ýpema hína, ambuéva katu oguapy ha hetyma ýpema avei. Omaña porã hesekuéra upe kuimba'e ha nahesakãiete mba'épa ojapo mokõive. Oikuaasetereígui oñemboja hendapekuéra ha oporandu, Mba'éiko pejapo peína? Ha peteĩva ñande ypykue osẽ ombohovái kóicha. Ha'e ropirakutuseroína. Omaña porã jey hesekuéra upe kuimba'e ha ndohecháimarõ inimbo ipintáva ipopekuéra, osẽ he'i jey mokõivépe, Ha mba'éicha piko péicha pepirakutúta, ndaperekóingo inimbo ipintáva. Ha upépe jeko osẽ ambue ñande ypykue he'i kuimba'épe, Ha che ningo che po pinta, ha ápe che irũ katu ipy sevo'i, upévare ndoroikotevẽi voi inimbo ipintávare.